Artang yang nahohomay ta di pagasurat tabik. Nunga ditupahi siamun nai doho tangan na nabadiai ibana. Tiari sadarion tamahi tamadok mauleate Tuhan di bata na saya mengaradoti perdalanan ni huriana. Sadarion taingot do ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus nagabe si palua dohot na manobus hita sia dosa. Di bata do namar suru Yesus ay hobar tu holong ni rohana di hita jolma na tinopana. Ido hapapatar ni dibata marhite anak nai. Ay pola do anak na nasasaday di dehon. Asaw nang mago nanggo sada siyan hita. Gariada tahe ikon tuhangoluan si saliling nileleng na hita buanon na. Atong tay dehom ma hasangapon di debata dame dame ma di jolma. Mari di hita.